Helo gang, sut ydych chi? Ydych chi'n edrych ymlaen heddiw? Pwych y cyffroi gormod, mae yna sesiwn, ond nad, yna ddim kit o gwbl, just aerobic heddiw, just defnyddio'n corff ni, dim cadar, dim tins, dim byd, just gwaith caled, pur. Reit ta, pawb, da ni'n barod, reit. Peth cyntaf, da ni'n mynd i wneud ydi marcho. Ond dwi'n eisiau marcho llipa fel yma, dwi'n eisiau marcho mawr a chri fel yma, iawn. Sgwydda nôl, yn adlu'n ddofn, a dwi eisiau'r breichiad o ddyfyniad y sgwyddau, reit? A dwi eisiau cyhyr y stimog yn tynnu y coesau fyny. Felly dwi eisiau chi ddychmygu stimog yna yn gwneud y gwaith i gyd, yn tynnu'r pengliniau mewn yn agos. Felly dim march arferol ydy hyn yn ac. Mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. Awn ni am 5 eiliad, 4, 3, 2, un ola, 1. Da iawn, yn adlu'n ddofn. A symud ymlaen, reit. Gwaith aerobic da ni'n gwneud heddiw, felly da ni'n mynd i symud yn bach mwy cyflym eto. Rwan, be ydych chi'n gwneud, i troi y traed i un cyfeiriad fel yma, breichiau fel yma. Os di balans chi ddim yn gred, dewch ar gap yn llai fel yma yn eich coesau chi, iawn. Da ni fel yma, a da ni'n tynnu y penglin fyny fel yna, iawn. Os am os mae fama da chi'n gwneud am y tro, cofiwch progres dwi isio. Felly mae hynna'n iawn heddiw, gwnewch hynna wythnos nesaf. Ond dyna'r symudiad, iawn. Felly da ni'n mynd i wneud 8 ar bob ochr. Barod, anadlu'n ddofn. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, a 6. Da iawn, 7, ag 8. Da iawn chi. Gwaith i'r galon, gwaith i'r stimog. Dyna mi droi rwan a gwneud yr ochr arall. Felly breichio fyny. Iawn. Pawb yn gadarn fel yma. 3, 2, 1 a 1. 2, 3, 4, tynnwch, 5, 6, 7, 8, 9, a... di roi 2 bonus i chi. Lwcus, lwcus. Reit, sgwydda nôl, da ni'n symud ymlaen rwan, yn adlu'n ddofn. Os mae gwaith aerobic yn fwy, mae'n gofyn mwy o'r galon tydi, ar adlu allan. Gwych, reit. Rwan, da ni'n mynd i paffio, da chi'n gwybod i licio paffio, mae yn ymarfer mor dda. Ond dwi eisiau bounce, paffio'r dde, bounce bach, paffio'r chwith, reit? Da ni'n mynd i wneud hynna'n eitha cyflym. Barod, 3, 2, 1, bounce, paffio. Da iawn. Dwi'n mynd i roi surprise i chi pryd ni'n gorffen. Pwy a wyr pryd ni'n mynd i wrffen. Ella fori. Barod. Dyna ni. Chydig bach yn fwy cyflym rwan. Dyna ni am 5 eiliad, 4, 3, 2, ag 1. Gwych, da iawn. Dim lot o saib rwan, da ni'n symud ymlaen yn adlu'n ddofn. Traed cyflym rwan, fel maen nhw'n gwneud yn y gêm fach pêl-droed yn America, yr un bryd poblogaidd. Da ni fel yma, reit, eisiau chi'n gwrcwd, achos da ni gyd yn gwybod rwan, hwn yn gwneud chi gweithio'n galeta, mwy o bwys ar y coesau. Dwi eisiau fel yma, a wedyn yn llydan. Yn gil ac yn llydan, reit? Dyma beth ydym ni'n gwneud. Ydym ni'n barod? Y final furlong rwan, yn adlu'n ddofn. Let's go. Ac yn llydan, ac yn gil. Cofiwch yn adlu. Dyna ni, neis yn llydan, ac yn gil. Awn ni am 3 eiliad. 2, 1 arall. Brilliant. Da iawn chi. Gwaith anodd iawn, balch iawn ohonych chi, a welech chi eto. Hwyl!